to kini dak luar pia salong ni likini jidun kangtung la pen ele tu mamani do la sar reporter lang listame kachipiduk pen arni aporna si pamam dun pora lang iphantame akero paper piglo la chalang phan ke hang ni tum tongsul kot ke hang ia thebang ke ni tum jalang ni phan ke hang ila hello mupen ili tum asar tum ta than bom lo athe atumi por BJP tum dak ni tum luar pia salong alang tu meeting mana joining program alang tu bilo stamela so ki bialong ni tu isi ning oidun ba rada tum solang do tum ning oilak na pusi pingi ko ni tu tongsul kot pen la so permit ji phasi ni tum non la bang so permit dolo la sila so ki doi nang kok peli tum ning chi oi nang kok es ado be solang do tum ta ning oidui na pusin tum na chi thalo la si ke thani bangala lo alang tum ke ni tum asong belalang tum ke cylinder lapali kidam taning kan hud Edwin Belong alang tum o Divin Belong alang tum ke thiri karjan ben si alang tum ke kidun se hala tum si hala tum cylinder dun ni tum a group le cylinder ta kali jase kado beta ning binang ne lapen kado beta ning oinang ne alang tum ke BJP tum ga mithang amuni phansi phutu kupsi maplar ba si alang tum ni tum song phan nang ki ko ira la se pini bangke ni tum hok pet lam klarna chi than ke la hello la pe selam bangke ili tum karbia khe tum ke non ke kisung lo la non dua election anyong sili tum ili tum sarjai phan parem lup langte karbiang long ke kibir lo pura nu tin da matha hor nang polasi ili tum bangso karbiang long ki pabir ji ke dodun ji ba ning samjin pen ki doji pulong te khe ching honang ji mitha lo ri mitha der phan ching honang ji mithang hai mari ching honang ji pote ili tum ki dodu nang ji kela ye tum sa jai ka tharlong le la pen la karbiang long ke ching roi kom ji ra kita la tum jai ka tharlong le posi bang potin solang do tum tame bor idun ra pen nang posi ni lihin pen nang chuni lo to pini apor mili phanta pornan pipo ni same thini ke thanu ni phanse la bang so mai hong jai lo ni de same inje kon lo la si patumi apor same ni tum same ning sudung son lo athema ni tum a party pen huwa joine BJP tum ke cylinder pon mate ni tum phana no na jo ko ni tum ta ni ola ko la si ni tum party bi no bang ke bang thom pi se do la si da ni tum ni mithanga rong pe masame alang terang sahor ton same alang ni same atumi por BJP long pa ogom lo same alang ni tum apa kapre a party tum ki hoi pon na joini alang tumi apor malom so por alang ni charwa gong lo bon sami tuwi apor bang ke ni tum aku nang chi dun thu si camping an sami nang dun thu la si aku thelam ni li kaning je dang tung bang ke la lo ni tum malong na klem dun ulit teron apan sami ni li sodak dan alam ke than to ni bang ke la lo alang li se trip wa joini ka chikrong pen tumi apor BJP tumo ni tum hai no nang ke jo bang ke ni ni wela la si alang li kaning je pon atenki alang li non kiliga apor nang ke li ke mane alang li ami thang phan ke che matha joini si rada phan ke pamang hu pon mate aning ke po aji pu aphan ke matha pon si alang li atumi motor se pa la bang ke binong es bang ke ni tum long pen ke apur ri ulit teron na bang ke to ni kala sola mang ke ni dun po athia tini bang ke ni tum ipi chelsea mendan si BJP ke mang ke penan en polos tame atimi kitun pinong ke BJP tu long pen dun de pe BJP tu long dun bang ke ala ni komunit ke ba thome la ba thome ta tu be chi bang lab lo la tum phan arvi pinchi amen en ponel masih tum hatimi ponder lo la pen hala an tum bang ke atimi bang ke sandar tum an mang ke tuneng kiri kia grup si atimi ke dun ini tum ipi chelsea muni dun lagi dun jadi asi hala inut ulit terona bang atimi ning je lo mane ipi chelsea long klem chun bang se lang mai ke me kilo ti krong du kame kali la bang ke ne lang ke ni thap shot abinong et bang ke secretary bang ke milit hen lo to ahok lo non IPHRC secretary president dan keninggi alam la ka hok lo tane milita rong asa pina pasini long ta
hala DGP tum bang se meeting dolai ma polo dolo ni tum ke badu a party bang tame meeting bang ke khang hello apa se ke jok ji bang la ke bang butin along se odikar dolo bang man na tong pi ko ne la ke chinien de lo apa se meeting ma do nai dola timi dolo betame patimi apor meeting do det na ti bang ke non to ve apor ni li rong sa se tame ka du long bang ke la hello ta se patimi DGP along IPSLC tum je pa dun tenangan apai je paklang do setame tenangan apai tum bang pripo tum bang ke nili tum ke ahok kali atheke nili ka meeting da dun de la pen ni to pa bang ke nili men se na tok kon lok shot pusi to ve apor bang ke nili ka ene IPSLC secretary president angho along pa nili ka la bang sa be sa bang along dun la apa sih ahok lo nili kambura po itame nili itame lahai bang nita tekan nong lete ma pule po ifi itame inu ka jong lo apa sih nili ta haki sudun dat nang nak lo itame nili haki sudat po bang nili pan ke punang ne itame nili ka judun long alam sinon labang so kapag tang alam lo bang nili lapi nili dun dat lo apa sih nili lam theta la sih ka ton lo